وسلم وعلى آله وأصحابه أزواجه وذريته وآل بيته وكرامة التابعين والتابعين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين وأولياء القوم أجمعين خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المالك وإلى روح جدنا الشيخ مولانا محمد الأشهد الأبدي والشيخ القشوار ورب أسماء وشيخنا وأستاذنا العارف بالله محمد شهيد يا حبيب وإلى روح حبيب سالم وحبيب أفضل من شر وحبيب إدر وحبيب علي إلى روح حبيب جميع الزنبال الفرج وعلى قدر التريم والسوى المقلة والسفر قام المكي والمعنى وحضر عليه حضر موت سلسل إلى معلم الذكي تمشي أحمد علي بن حجر على أصحابه والشيخ إمام نووي البنداني والشيخ عبد المؤمن الدمياطي وأسره وقرائه وجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وعلى كل ما نوى به ذلو الأنصار وإلى حضرة النبي وعلى بيت الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة ببركة سورة الفاتحة mudah-mudahan orang bantu majelis dimudahkan disehatkan diurangkan rezekinya yang halal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين. والمقالة 19 عن يحيى بن معاذ الرازي الواعظي له لسان في الرجاء خصوصا وكلام في المعرفة خرج إلى بلخ وقام بها مدة ورجع إلى نيسابور ومات بها سنة 58 و200. Tuba liman taraka dunya qabla an tatrukahu ay al khairul kathiru liman sarafa amwalahu fi anwa'il birri qabla dhahabiha anhu wa bana qabrahu qabla ay yadkhulahu bi an amala ma fihi ta'nisun fil qabri wa arda rabbahu bimtisali amrihi wa jinabi nahyihi qabla ay yalqahu bil mauti. Wal maqalah at-19 dan nasihat yang ke-19 yaitu daripada Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Beliau ini al-wa'idh. Kita orang yang suka menasihati, orang yang suka memberikan nasihat-nasihat yang baik. Ini Yahya bin Mu'az. Lahu lisanun fir raja'i khususan. Bagi Yahya bin Mu'az ini beliau ada mempunyai lidah atau perkataan pada masalah raja, yaitu menghadap kepada Allah Ta'ala lebih khusus lagi. Dan pula wa kalamun bil ma'rifah, dan ada kalam-kalam sidin tentang ma'rifah, yaitu kena dengan Allah Ta'ala. Ini kharaja ila Balkha. Yahya bin Mu'az ini keluar sidin ke Balkha. Balkha ini nama tempat kalau kada salah di Afghanistan. Yahya bin Mu'az ini sidin orang Iran. Ya, kita keluar menuntut ilmu ke Balkha, satu tempat yang ada di Afghanistan. Wa aqama biha muddatan, dan bermukimlah Yahya bin Mu'az ini di Balkha tadi muddatan, beberapa waktu. Ada yang mengatakan setahun, ada yang lebih. Kemudian setelah di sana waraja ila Naisabur, dan kembalilah Yahya bin Mu'az ini ke kota Naisabur. Naisabur ini nama tempat juga yang ada kalau kada salah di Iran, ya kah, di Iran nih.
Wa mata biha, dan meninggallah Imam Yahya bin Mu'asni biha di Naisabur tadi pada tahun samanin wa khamsina wa mi'ataini, yaitu 258. Nah, tahun itu Sidin meninggal. Apa nasihat Sidin? Sidin apa? Tuba liman taraka ad-dunya qabla an tatraku, beruntunglah bagi orang yang meninggalkan akan dunia sebelum dunia yang meninggalkan lawan dirinya. Ai maksudnya apa? Al khairul katsir, orang itu mendapatkan kebaikan yang banyak. Liman sarafa amwarahu fi anwa'il bir, bagi orang yang menggunakan akan hartanya pada bermacam-macam kebaikan. Qabla zahabiha anhu, sebelum hilangnya itu dunia atau perginya itu dunia, anhu daripada dirinya. Yang kedua, wabana qabrahu qabla ayyudrahu, membangun dia akan kuburnya sendiri sebelum inya masuk ke dalam kuburnya. Ini mendapatkan kebaikan. Maksudnya bi an amala ma bihi ta'nisul fil qabri, dengan bahwa mengerjakan ia, mengamalkan ia akan sesuatu yang di dalam sesuatu itu akan membuat jinak inya di dalam kuburnya. Ya, jadi kita akan mendapatkan kenikmatan sebagai balasan di dalam kuburnya. Yang ketiga, wa arda rabbahu, dan membuat ridha atau membuat senang kepada Tuhannya, bimtisali amrihi wa jinabi nahyihi, dengan melaksanakan perintah-perintah Allah Ta'ala dan menjauhi segala larangan Allah Ta'ala. Qabla ayyalqahu, sebelum ia bertemu dengan Allah Ta'ala, yaitu bil mauti, dengan kematian. Nah, ini ujar Sidin 3 perkara akan mendapatkan keberuntungan yang banyak dalam nasihat yang ke-19 nih. Jadi nasihat yang ke-19 ini daripada Imam Yahya bin Mu'az. Ya kan, sedikit kita sejarahnya. Manaqib Yahya bin Mu'az ini Sidin dilahirkan di Iran, ya kan, wulida di Iran tahun 830 Hijriah. Dan kemudian pada waktu Sidin kita beranjak dewasa atau remaja, Sidin keluar dari kota Iran menuju kota Balkha tadi. Ya, Balkha itu nama tempat yang di Afghanistan. Kemudian setelah Sidin di sana kembali bulik ke Iran, tapi ke Naisabur, ya kan, kada ke tempat kampung asal. Dan Sidin meninggalnya di Naisabur, dan umur Sidin ini anum aja, yaitu sekitar umur 41 tahun Sidin meninggal. Nah, ini ulama muda meninggal, anum aja 41 tahun jadi. Dan di Sidin ini digelar dengan nama Lautan Kebenaran, karena kata-kata Sidin penuh dengan hikmah dan kita kebenaran yang diucapkan Sidin. Sidin ini masya Allah ya kah, orangnya anum aja, tapi kalaunya Sidin menyampaikan nasihat atau khutbah ya kah, atau ceramah, orang banyak yang mendengari. Saking mendengarinya, ada yang sampai meninggal orang mendengari, saking takutan lawan Allah Ta'ala. Ada pernah Sidin jaka khutbah pada suatu waktu, Sidin khutbah, banyak yang hadir, ternyata ada yang sampai 7 ikung meninggal. Ya, halas 7 ikung meninggal dari jamaahnya. Pernah Sidin berjalan kepada suatu tempat, kemudian di tempat itu disuruh Sidin khutbah juga. Ya kah? Dipinta orang kampung untuk khutbah berapa? 4 hari disuruh khutbah di sini. Ya kah? Maka karena ada permintaan, maka Sidin khutbah di tempat situ. Di hari pertama khutbahnya Sidin, ya kan, per hari. Hari pertama Sidin khutbah. Ini Imam Yahya bin Mu'az khutbah Sidin. Ternyata hari pertama sudah 10 ikung yang meninggal. Jamaahnya. Namunnya kita kadang yang meninggalnya lah. Ini hari kedua pulang, Sidin khutbah pulang, ya kan? Di hari kedua ada pulang yang meninggal, berapa? Bebanyak, yaitu 25 ikung pulang. Hari kedua 25.
kalah ya kan misalnya Karomah 12 ya kalah. Nah, ini 25. Hari ketiga karena ada permintaan sidin tetap ceramah pulang, khutbah pulang. Di hari ketiga ada pulang yang meninggal bebanyak yaitu 40 ikung. Di hari ketiga mendengarin apa khutbah sidin. Rupanya khutbah sidin ini sangat menyentuh ke hati orang sampai kita orang khosyahnya lawan Allah Ta'ala sampai meninggal ada. Kemudian hari terakhir yaitu hari keempat sidin menyampaikan khutbah pulang. Ya kan? Setelah khutbah, kenapa? Banyak pulang yang meninggal bebanyak. Hari keempat berapa? 70 ikung orang yang meninggal. Ya. Rasanya jarang kalau ini kalau lah sampai yang khutbah aja kita jamaahnya sampai meninggal saking meresapi dari khutbah sidin. Jadi berapa? 4 harinya berapa tadi? 70 tambah 40 selawi 10 135 135 tambah berapa tadi? 10. Nah, 145 ya meninggal mendengari khutbah sidin selama 4 hari. Jadi sidin ini anumnya meninggal cuman apa? Orangnya Masya Allah kalam-kalamnya penuh apa tadi? Penuh ar-raja ya harapan nawan Allah Ta'ala dan penuh apa? Ma'rifatullah orang yang mendengari. Nah itu sidin ya sebahagian sejarahnya nih panjang ya manaqib sidin. Kemudian apa nasihat daripada Imam Yahya bin Mu'az? Ini ada 3. Salah satunya yang pertama Nabi sidin tuba liman taraka dunya qabla an tatrakahu. Beruntunglah bagi orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia yang akan meninggalkan dirinya. Maksudnya itu jadi apa? Melakukan perbuatan yang baik mendapatkan keberuntungan yang banyak bagi orang yang menggunakan akan hartanya pada jalan kebaikan sebelum harta meninggalkan lawan dirinya. Karena kita yakin aja ya kalau lah kita ini akan apa berpisah lawan dunia, yakin aja tak bisa dunianya, hartanya yang meninggalkan kita bisa hilang, bisa habis atau napa kitanya yang meninggalkan lawan dunianya yaitu napa datangnya kematian yalah. Nah, kita yang memisahi. Jadi sidin ini bagus badar bagi orang yang sebelum dunia meninggalkan inya meninggalkan bedahulu yaitu napa digunakannya kepada jalan yang bujur hartanya kita kasan kita mengawani inya di kubur ya kah hartanya karena dibariakan ya lah kasan mengawani inya di akhirat karena digunakan kepada jalan yang pas tadi. Jadi untung benar tak ya kah amunnya orang sugih kemudian sugihnya itu digunakan kepada kebaikan bah itu pas benar ya kalau mudahan kita sugih ya lah. Nah mudahan sugih berataan tapi sugih yang pemurah amunnya sugih cagar apik ya kah jangan jopang ya kasihan kitanya kena ya ini yang sugih yang pemurah mudahan sugih berataan ya kalau anak cucu kita sugih berataan. Jadi kawa berbagi-bagi kasan kebaikan deh. Ya kan berarti ini bisa apa ad-dunya mazratul akhirah ya kan dunia digunakan sebagai ladang kasan apa di akhiratnya yaitu dibariakan tadi. Untung bandar ya kala misalnya ada bisa harta banyak kawa misalnya membangun masjid ya kala serongon misalnya atau kada kau serongon barang menyumbang ya kala nah itu hartanya bisa tak digunakannya jalan yang baik. Kenapa? Karena amunnya orang sembahyang di masjid sidin itu ya kan berapa banyaknya maka sidin dapat juga pahalanya tak walaupun sidin sudah meninggal. Nah, karena harta sidin digunakan kepada jalan yang baik tadi. Barang aja membangun sekolahan kah ya kah bisi duit kada kawa banyak ya semampunya lah kan masing-masing beda-beda ya kala kemampuannya. Yang awal membangun sekolahan luar biasa ya kah? Nah atau membantu menyumbang ke sekolahan
Maka selama orang belajar di sekolahan situ, kita yang memberi akan dapat pahalanya, ya kah? Berapa banyak santrinya belajar di sana, berapa santrinya yang mendapatkan manfaat ilmu belajar di sana. Yang menyumbang tadi terus-terusan apa mengalir pahalanya. Walaupun sidin apa sudah meninggal, ya kala. Untung bandar ya karena menggunakan harta ke jalan yang baik di sidin sebuluman dunia meninggalkannya. Banyak lelah sekolahan yang masya Allah, apalagi yang dulu misalnya aja ya kan, salah satunya membangun apa tak Darussalam. Nah itu berapa ribu ya kalau yang belajar di situ, misalnya kayak guru kaspul sidin tak ya kan? Nah dapat harus sidin kiriman apa pahala berapa ribu ya kalau yang belajar, berapa ribu yang keluaran nih ya lulusan menyambung pulang ilmunya ke tempat-tempat yang lain. Untung mana sih nyala, nah yang menyumbang dah. Atau apalagi menggunakan kebaikan banyak kali lah. Nah, bari anak yatim atau membantu orang yang sekolah ya kan. Nah, orang yang sekolah, oh ini nilainya pantas nih jadi orang alim nih karena ada kepintaran dan kemauan. Oh, ongkosi karenanya kada berduit ya kan. Nah, diongkosi misalnya. Apalagi sampai apa? Sekolah ke luar misalnya lah. Luar mana? Luar kampung kada lah. Dimodali. Nah, sidinya misalnya Allah jadi bulik menyampaikan ilmu pulang, nah menaring kampung. Nah, yang mau ongkosi tadi dapat harus pahala, ya Allah, karena inya menggunakan hartanya pas nih. Jadi yang kuitan gitu dapat pahala aja kalau lah. Kuitan misalnya mau ongkosi anaknya sekolah, maka anaknya sekolah sembahyangnya kuitan dapat juga tak pahala. Ya kah? Anaknya membaca Al-Qur'an misalnya tak. Nah, kuitannya di rumah dapat pahala juga. Karena kuitan kalau yang apa mau ongkosi kita sekolah. Jadi ini pas ya lah orang sugih menggunakannya pulang pas. Ada yang sebaliknya ya lah, mantang-mantang ada duit banyak, kenapa tak dibuang-buangnya? Itu menggunakan ke jalan yang kada bagus nih. Misalnya apa? Wah di kampung ini sunyi, ya kah? Modali kasan mabukan, traktir mabukan bisa aja ya. Mudah nih kawal kita lah. Nah semampunya tadi sebelum dunia meninggalkan kita tadi. Jadi ini jasidin apa? Kalau harta dibariakan secara zahirnya berkurang pang ya kala 1000 barikan 500 berkurang 500, tapi kena bebanyak tak berganti lewat jalan apakah diulahkan Allah Taala ya kala berberkat nih. Kalau yang lain-lain kan dapat dikisahkan ya banyak yang bersedekah kayak siapa Habib Abu Bakar ya kan sidin ya ami banyak badal lah sidin bersedekah. Kadang sebulan tuh lebih CM kalau milah. Nah, sampai CM nya membagi. Ada kita med duit CM jangan pernah ya. Apalagi membagi. Sidin lebih jar. Nah, bisa sidin menggunakannya nih pas. Jadi bagus yang sugi ini orang alim aja ya lah. Nah, amunya kada alim bisa salah penggunaannya tak. Nah, beruntung sidin. Yang kedua apa? Wabana qabrahu ayyadlahu. Nah, beruntunglah bagi orang yang maulah kuburnya sebelum inya masuk. Mulah kuburan dulu sebelum cagar masuk nih. Maksudnya kada yang maulah kuburan yang asli, Bang. Maksudnya di sini apa? Melakukan perbuatan ibadah kasan apa kawan inya dalam kubur supaya dalam kubur nyaman. Nah, napa-napa persiapan kasan masuk dalam kubur. Nah, itu beruntung sudah. Ya kah? Karena inya di dunia ini yakin setumat aja. Ya lah ujar Nabi apa?
orang hidup di dunia ini kayak apa aja Nabi? Kayak orang yang berjalan jauh kemudian uyuh singgah setumat di bawah pohon. Nah ya kalau di bawah pohon tuh hanya sekedar apa? Menghilangkan uyuh, setumat duduk, ya kah makan minum, setumat habis itu melanjutkan perjalanan yang jauh. Nah, kasan perjalanan jauh ini inya besangu behimat. Ya kala, nah di dalam dunia ini ya, banyak-banyak besangu kasan dalam kubur zidin. Salah satunya apa tadi? Sedekah. Ya kah? Bersedekah itu kena mengawani dalam kubur kita. Nah, ini buntung tak? Karena inya sebelum masuk ke dalam kubur sudah banyak sangu ke dalam kubur. Ya, maksudnya beramal ibadah zidin. Tapi ada juga yang lah belum meninggal sudah menabuk kubur sidin sorongon. Nah, tabuk sidin badahullah. Bagus juga ya lah supaya napa ingat napa lawan mati. Jadi dalam kubur kena sidin tengah malam masuk ke dalam kuburan sidin juga baca Al-Qur'an, tahajud dalam situ. Ya lah kena keluar. Bagus juga itu lah mengatakan Tapi ada juga yang ada mau ulah pekuburan berdahulu ya supaya bersanggup sekalinya kada sing mati-matian aja lagi. Ada juga di daerah mana itu mulah nabok berdahulu aja. Sekalinya kada sing mati-matian sampai wah ini kada mati sih Den. Banyak sanggup sih lah ya iya ya. Menyoba ini kira-kira kita belum banyak kalau sanggup lagi lah. Nah, punya Ami banyak sudah sakwedin. Ini belum kita. Jadi banyak sanggup kasan dalam kubur. Apalagi ini musim banyak orang meninggalan lah. Misal Akorama ada yang berapa aja 11, 12 lah, 15. Ada yang di masjid lain 26 ya kipayahnya. Bersusun. Jadi ada jemaah kan apa bulan Agustus nih lombanya kada lomba naik pinang lagi. Ya lombanya apa? Lomba apa aja bulan Agustus lomba apa? Lomba berkekuatan bertahan hidup Agustus tahun ini. Lomba bertahan hidup. Jadi sanggup dalam kubur ya kah? Ada kan saya berkisah saya guru kapuh yang meninggal ya lah malam guru Ridwan. Nah, jadi apa? Ya lah anu apa nih? Nah kalau kita ini kisah aja ya kah kisah jadi. Nah kalau ada seseorang ya kah laki-laki ternyata laki-laki ini apa jadi kenapa sikung laki-laki ini hendak menghadapi sidang. Ya kan menghadapi sidang ternyata yang laki-laki ini ada kawan bertiga ya kan bertiga nah bertiga ternyata hari itu hendak sidang kawan sikung yang pertama dulu kada kawa umpat antarakan ke tempat persidangan kenapa alasan macam-macam lah ya kah sakit parut kah ya kah hauran kah sibuk kah napakah akhirnya sikung kawan apa kada umpat di rumah aja menolakakan ya kah sikung aja nah kada umpat sikung berarti berdua lagi nih yang mengawani apa ke tempat sidang kemudian berangkat habis sampai di tempat sidang sikung pulang menghadangi di luar aja ya kah kada mau masuk ke dalam tempat sidang kenapa yang kedua ini kada umpat macam-macam juga alasan ya kah alasan haur takutan bertamu hakimnya ya opina masuk apa-apa. Jadi yang kedua ini kada mau juga umpat masuk ke dalam sidang padahal kawan nih. Nah, kada mau. Jadi masuk sidang sikung aja lagi kawan yang masuk. Yang kita sikung ini inya apa? Mati-matian membela kawan. Jadi kita mati-matian berhimatnya sikung ini aja berhimat membela kawannya. Nah, itu di sidang apa? Di dalam dunia Jasidin. Nah, kayak itu juga kayak kita hidup di dunia ini.
kita jadiin sebelum masuk kubur kawan kita bertiga, ya kah? Yang pertama yang kada empat antar ke tempat sidang itu kenapa kalau kita mati yaitu harta kita. Yalah harta kita ingin rumah aja, ya kah? Rumah kada empat, ya kah? Kendaraan kada empat, apalagi jam tangan, duit, kada empat di rumah aja, kada empatnya ke kubur mengantar. Nah itu kawan kita kala di dunia tah, tapi kada empatnya enggan rumah aja menelakakan. Nah kemudian yang berdua dalam mengawani. Nah yang berdua seikungnya pulang, yang nomor dua itu enggan muka tempat sidang aja. Nah itu yang kedua itu jadi orang kawan kita, keluarga kita itu enggan muka kuburan ya. Ya kalau kada maunya masuk ke dalam kubur, kepintarannya. Nah jadi kawan kita ya lah keluarga kita itu enggan muka kuburan aja mengantarakan kada umpat membela kita di dalam kubur. Itu yang kedua. Yang ketiga yang mati-matian membela kita tadi sampai hangit sini membela kita siapa? Yaitu amal ibadah kita. Nah itu yang kawan kita yang masuk ke dalam kubur kita karena yang membela kita di waktu sidang pertama. Sidang apa tak? Yaitu apa? Pertanyaan mungkar nakir. Nah gitu amal ibadah kita karena mengawani tak. Ya kah bihimat mati-matian Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Islamu dini wal Ka'batu kiblati. Nah itu yang kawan yang sejati karena jisidin mengawani kita. Ya ini tadi wabana qabrahu qabla ayyudlahu. Nah, sebelum masuk dalam kubur apa tadi? Banyaki amal ibadah yang bagus untuk mengawani kita di dalam kubur kita. Insyaallah ya lah. Jadi ujasirin ya, guru kapuh itu kita ini kita ini di dalam dunia ini ya kah berapapun lawasnya itu bagaikan mimpi ujasirin. Ya ada yang 40 tahun, umur 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Amun juga sampai ya lah 100 tahun dilawasakan. Itu 100 tahun di sini bagaikan mimpi. Ya lah. Ya, bagaikan mimpi kita guring ya lah. Nah, guring malam tadi ya lah, temimpi. Nah, itu sumat benar ya lah. Habis itu kita bangun. Nah, ini bangun kita yang lawas. Nah, kita juga kita amunnya kita sudah apa? Meninggal. Nah dalam kubur itu hidup yang nyata kita, yang asli karena yang hidup di dalam dunia ini berapa tahun, kalau kita sudah dalam kubur hidup di dunia ini kayak mimpi aja lagi. Kenapa? Karena hidup yang 100 tahun tadi kalau sudah dalam kubur bagaikan stumat banar ya kada kerasaan lagi yang ianya karena dalam kubur kita hidupnya jisidin. Karena di dalam kubur itulah karena salah satunya kita akan menerima balasan pahala kita. Ya lah amunnya baik kita banyak karena pekolehan dalam kubur, amunnya kada baik. Nah banyak juga ya kalau pekolehan yang kada baiknya tak. Jadi yang iyanya di sana jisidin. Jadi banyak alam sini bagus lah. Jadi sumat aja jisidin kita di sini. Nah itu. Jadi wabana qabrahu qabla ayyadlahu. Kemudian yang ketiga nasihat Yahya bin Mu'az ialah wa arda rabbahu qabla ayyalqahu. Nah, buatlah ridha, buatlah senang kepada Tuhan ikam sebelum ikam bertemu lawan Allah taala. Kayak apa? Supaya Allah taala himung lawan kita bimtisali amrihi dengan melaksanakan perintah Allah taala dan menjauhilah larangan Allah taala. Apa perintah Allah taala? Ayo sembahyang, gawe himung sidin ya lah. Nah, jadi sidin jangan menggawing ini, nah himung tak sidin. Jadi kita bisa-bisa maulah himung lawan ampun rumah. Jadi kita di dalam dunia ini kan ampun Allah taala tah. Nah, jadi kita bisa-bisa menghimungi ampun dunia ini. Bagaikan kita napa umpat guring di rumah orang. Yalah kita guring di rumah orang tah. Nah bisa-bisa dah kita menghimungi ampun rumah. Yalah bebender begamat, senyum ya kah. Napa yang perintah ampun rumah kita gawe, insya Allah ampun rumah napa
himung kita, oh ikam di sini aja, jangan ke lain lagi, ya kah? Himung benar, ikam asrama di sini, ya kah? Kenapa? Karena anak aku ada yang dilihatinya. Di himung, rumah berhasil, ya kah? Nah himung ampunnya, ya. Amunya kita guring di rumah orang, ya kah? Bahasa sabak, ya kah? Bah hancur, tawing, ya kah? Catuki tawing orang. Nah, ya lah apa ampun rumah himung lah. Kadang ketujuh ya lah lawan kita ya lah hanya semalaman baru semalaman sudah di apa diusir orang sudah ya lah jaga amunya seminggu nih hancur rumah aku dicatukinya nah jadi amunya kita hidup di rumah orang nah berarti bisa-bisa menghimungi ampun rumah supaya ampun rumah kita himung nah kita juga kita di dalam napa di dalam dunia ini ampun Allah Ta'ala nah bisa-bisa menghimungi Allah Ta'ala kayak apa tadi menghimungi sidin ada perintah Allah Ta'ala laksanakan ya kah ujar sidin jangan tak ya lah himung Allah Ta'ala nah qabla ayyalqahu sebelum kita bertamu lawan Allah Ta'ala jadi sebelum mendapat ampunnya kita sudah dihimung sidin yaitu dengan apa karena bertamunya bil mauti jadi dengan apa dengan kematian jadi kematian ini apa aja guru tuh maharnya untuk bertamu lawan kekasih yaitu kekasih kita siapa Allah Ta'ala nah jadi amunya hendak bertamu mati dulu ya lah amunya kada mati kada kau bertamu tak kecuali orang-orangnya ya kah seperti Nabi Muhammad kau bertamu jadi modalnya hendak bertamu lawan Allah Ta'ala yaitu kematian makanya para orang-orang soleh itu inya kada takutan mati ya kah malahnya himung cagar mati gini kenapa jadi himung karena lewat mati inilah bertamu lawan kekasih ada kita ya kah takutan mana mati jadi ada meninggal senyum ya kah macam-macam bagus mana meninggalnya ada yang sambil baca Yasin ya kalau meninggalnya ada yang baca Al-Quran ada yang minta bacakan Yasin sambil menagur ya kalau salah nih untuk membaca sadar aja lagi nih baguslah meninggalnya mudah-mudahan kita sebenarnya bagus ya lah nah mati husnul khotimah ya kalau meninggalnya hari Jumat pulang ya kah waktu sembahyang pulang ya kakawa ya susun nih waktu sujud pulang ya kakawa waktu dalam keadaan suci ada kiblat pulang kalau guseman meninggalnya baguslah waktu sembahyang ke sini waktu sujud pada subuh aja ambil namun di sini tahu kita ini kayak bakal ya lah udah aneh waktu yang bagus juga ada yang waktu naik pinang ya kan di atas kan auzubillah min dzalik wa adha warabahu qabla ayalqahu nah jam 8 sudah lah wallahu a'lam bisawab mudah-mudahan berkat kita hadir masjid ilmu dosa kita kedua orang tua kita guru kita jiran kita seberatan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dimudahkan segala urusan dipanjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat dalam taat ibadah dimudahkan segala urusan mudah-mudahan yang sakit disehatkan badannya yang maharagunya diberikan kesabaran dan yang sehat diberikan selalu kesehatan mati dalam keadaan beriman mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli ma nawabihi salafun salih wa ila hadratin nabi wa ali baitil kiram al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة حضرة من سبحانه رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإلينا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرد على المسلمين اللهم ارحم والدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اجعل وأوصلها بل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم مهلا من قول لا إله إلا الله ومن سبحنا من قول سبحان الله وبحمده وما صلينا على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك وانشر رحمة نازه ورغة شاملة وشرقة متقبلة نقدم ذلك ونهر إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح والدينا ولمشايخنا ولإخواننا ولمعلمنا ولجدنا ولجداتنا وقراباتنا وجيراننا ولذوي الحقوق علينا أجمعين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح عبدك المرحوم حاجي محمد سهر بن دين أسفل بن حاجي عبد الرحمن وحاجي مرئي بن فروا تمر بن حاجي محمد خالد إلى روح عبدك المرحوم حاجة عائشة بنت عمر طالب عائشة بنت حاجي حسن وحاجة جهرية بنت حاجي محمد يوسف يونس زين الأقلي بن تمر وحاجة فوزية بنت مراد إلى روي عبدك المرحوم عبد النور بن تمر وحاجي شهراني بن حاجي سمان وحاجي سيان بن حاجي حسني مرضية بنت حاجي عبد القادر راتنا سرية بن سارد وإلى روي عبدك حاجي عمر بدر بن عبد الله قسطي خديجة بنت قسي محمد حسين بن عنان وحاجي سلمان بن النزلة كلا بنت أحمد زيادي وهدي عبد الرحمن بن نصري شريفة زينب بنت حجي علي السكاب وهدي عبد الله بدرس بن فري وحجة نورزية بنت حجي مقبر وزين بن مروان وبنت أنang عريف حجي ما مسعود بن حجي ما صالح حجي حمدي بن حجي أحمد إلى روحي عبدك المرحوم حجي أحمد بن حجي أنang mas Haji Galuh Saprah Guru Hazar Kasih bin Abdul Muttalib Haji Mahmud Haji Ramla binti Haji Yasin Haji Habsabi Husin Haji bin Anang Tamrin Haji Mughni bin Badli wa Wardiya binti wa Haji Alyani bin Jamri wa ila ruhi abdika almarhum Haji Gusti Muhammad Salih bin Gusti Ahmad wa Hajjah Maryam binti Muhammad wa Ahmad Sabirin bin Haji Sulaiman Abbad wa Hasan Tahiruddin bin wa Salmat binti Haji binti Muhammad Salih wa Ahyani bin Hasan Mustafa
أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة والخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Terima kasih banyak.